Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Lendi, le 24 Novanm 2025. Parey labitid, nou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Trwa zofisye dan Lafors Defans i ganny promosyon pour vin segon lyetnan. Nouvo Minis pour Lagrikiltir, Lapes ek Lekonomi Ble, Wallace Cosgrove, i fer en seri vizit familyarizasyon dan Departman Lagrikiltir. Bann biznes e travayer dan sekter tourizm in ganny award Lospitalite Lafyerte Sesel pour zot servis ekselans pour sa lannen. Sesel e Kiba i sinyen lakor pour renouvle korperasyon dan sekter lasante. Unit Lentelizans Finansyel, FIU, i dir i dezapwente avek lakantite dimoun ki pe deklare ki zot annan en lentere oubyen kontrol dan en biznes oubyen lasosyasyon. Nou pas lo bann detay aprezan. Komandan an Sef Lafors Defans, Prezidan Patrick Herminie, in promot trwa nouvo zofisye ran segon lyetnan. Sa seremoni ti fer State House bomaten dan prezans bann o zofisye dan larme. Shakira Rose, sel madanm parmi sa trwa zofisye ki'n ganny promote pour vin segon lyetnan dan larme. Se Komandan an Sef Lafors Defans, Prezidan Patrick Herminie, ki ti met li son grad. Sa ti dan prezans Sef Lafors Defans, Mazor Zeneral Michael Rosette. Mon santi mwan mon kontan, mon remersi Bondye e tou bann dimoun ki'n la depi komansman deryer mwan, mon fanmir, bann zofisye ki dan larme. Mon en dimoun ki determinen e mon parkour dan larme, mon komansman prive, lans kaporal, la mon ganny mon segon lyetnan. Mon ti ganny sans al dan Lenn pour fer AFINDEX 2023 e lamitye osi isi Sesel avek bann larme dan Lenn. Mon anvi kontinyen bouze dan ran, dan mon karyer. Dezyenm zofisye ki'n ganny promote i Dominique Andibion. Sa promosyon i an rezilta travay dir swivan en kour ki'n al swiv dan Lenn. Kors militer vin zofisye, selman akoz sa lakademi, pli pti lakademi ki annan dan Lenn pour vin zofisye, selman i pli tough li. Akoz i pran zis en an, sa kors. Sa lakademi i pran 4 an, li pran zis en an, so bann kors i pli tough li ladan. Fizikal, i annan bann diferan leson. Fizi, combat, close combat, long distance combat, tou sa ki militer i required nou fer ladan. Donk, mon annan plis nide pour donn zot, mon kapab met devan, e pa ki zot bezwen ekout mwan, selman mon annan en pti pe plis otorite lo mon zepol la pour mon kapab met en pe nide pour amelyor Lafors Defans Sesel. Lot zofisye ki ti ganny promote pour vin segon lyetnan i Kenneth Evenor. Promosyon sa bann nouvo zofisye in pran lefe depi le 1 Novanm. Minis pour Lagrikiltir, Lapes ek Lekonomi Ble, Wallace Cosgrove, in ozordi fer son premye vizit dan bann divizyon e seksyon lagrikiltir. Sa i bann vizit familyarizasyon ki i pe fer depi ki'n pran sa nouvo responsabilite. Sete Sekreter Prensipal pour Lagrikiltir, Kevin Nancy, ki ti akeyir Minis Cosgrove dan son premye vizit kot Departman Lagrikiltir Espace. La, in pas dan bann seksyon e aprann en pe plis lo travay e konsern bann endividi dan sa departman. Bann travayer in fer resorti bann konstrent e osi lakantite travay ki zot pe fer, donn zot apersi lo ki fason ki petet zot ti a voudre travay i ganny amelyore. An kitan Espace, Minis Cosgrove ti kontinyen son larout kot la i ti al vizit en lot departman ki sitiye dan batiman Fairview House, Perseverance. La osi in ganny akeyir ek bann travayer ki'n profit sa loportinite pour met a latansyon minister sitiasyon ki mannyer keksoz roule. An sortan la, i ti al kot store ki vann bann prodwi lagrikiltir Union Vale e war bann travayer. An kitan Union Vale, i ti fer larout ver bazar tanporer Victoria, kot i ti zwenn avek sa ki responsab bazar, Vincent Germain, e konn en pe plis lo devlopman e konplent ki pe resevwar avek bann dimoun ki servi bazar. Sa vizit i enn kot Minis in vin pli azour avek fonksyonnman ek travay sak endividi dan seksyon lagrikiltir. Son dernyen vizit ti kot Dog Pound ki baze Providence, kot in konn plis kwa ki deroule laba e kwa ki sa bann travayer pe fer fas avek. Minis Cosgrow in dir ki bi son vizit se pour fer li familyarizasyon dan bann divizyon ki form parti lagrikiltir. Annefe, en pti pe eparpiye partou, partou, parey ou war nou vizit ozordi, nou'n nobou vizit apepre lanmwatye bann diferan divizyon, seksyon. E familyariz mwan avek travay ki zot pe fer, bann staff, ganny apersi lo ki zot pe fer, ki rezistans zot ete, serten keksoz, pour mwan kapab konnen ki mannyer nou bouz delavan. I annan priyorite an zeneral, baze lo bann plan ki nou konman en gouvernman nou annan. OK, i annan, par egzanp, nou'n koz fortman dan nou bann plan konsernan sekirite alimanter, osi souvrennte alimanter. Me pour nou kapab ariv sa, nou bezwen kapab donn plis zefor, travay plis avek sekter agrikol pour kapab achieve sa. Prodwi plis, prodwi de kalite. Me selman sa i, dizon sa i vas, me selman i annan bann keksoz targete, par egzanp, later lagrikiltir, loan lagrikiltir, ki nou bezwen targete pour nou kapab tous plis bann fermye. Mon'n tann en pe bann defi ki zot annan. Dayer mon kontan, mon'n vini, mon'n war dimoun ki mon ti konmans travay avek depi 2004, ki nou'n travay ansanm dan lagrikiltir. Me selman, i annan serten keksoz ki kontinyen persiste, bann problenm ki kontinyen persiste, ki nou bezwen rod en fason pour nou rezoud. Sa finn met de trwa problenm devan ki nou pa pou diskit lo sa, me selman nou bezwen rod en fason pour nou rezoud, pour fer keksoz marse. Akoz se sa group dimoun la ki pilye pour kapab fer sekter agrikiltir bouze. So nou bezwen rod en fason ki mannyer nou sort out bann issues ki annan. In osi fer resorti ki sa vizit in ed li konpran loportinite e pour ed li anmenn lide dan ki fason pour amelyor servis dan sekter lagrikiltir. Sesel e Kiba in renouvle lagreman ki permet bann spesyalis medikal kiben vin travay Sesel e bann Seselwa kapab al etidye medsin e fer spesyalizasyon Kiba. Lakor in sinyen par Minis pour Lasante, Dokter Marvin Fanny, e anbasader kiben pour Sesel, Martha Hernandez Canero. Minis Fanny in dir ki i annan aktyelman 45 dokter kiben ki pe travay dan servis lasante kominoter osi byen ki dan lopital. Ti annan en moman kot gouvernman ti en pe retisan pour onor serten langazman ki ti'n ganny fer avek gouvernman Kiba. Sa ti annan bokou pour fer avek enn de bann presyon eksteryer. In pa'n zanmen a okenn pwen ki in napa okenn profesyonnel kiben dan nou servis lasante, me zis ki lakantite ti'n redwir a serten pwen. E sa in fer ki nou'n bezwen renegosye, sa lagreman ti'n ariv son lafen. So, in ariv en pwen kot ti annan en negosyasyon ki ti ganny fer. E sa negosyasyon in terminen a sa pwen. E sanmenm sa ki ozordi nou'n siny sa lagreman. E sa lagreman ki nou'n sinyen ozordi pour renouvle langazman, renouvle sa lanmitye ant sa de pei, kot nou pe ganny lasistans e led avek gouvernman Kiba pour fer ki nou servis lasante i reste la lo en oter, e osi ed nou kot nou napa sa bann spesyalis dan sa bann serten spesyalite kot nou kapab met zot dan sa bann plas or sa bann pos pour kapab ede pour sonny nou bann pasyan isi Sesel. E Anbasader Martha Hernandez Canero li in dir ki sa lagreman i kapab agrandi a lavenir. So now I would like to reaffirm the willingness of the government of Cuba for the continued implementation of this agreement. I think that in the future can be expanded. And I think that this is one of the expectatives of the authorities of the country and the health. And I would like to say that we are in the best position for make possible this cooperation. Vis Prezidan Sebastien Pillay pe diriz delegasyon Sesel kot setyenm some ant Linyon Afriken e Linyon Eropeen ki pe fer Luanda, Angola, e sa pe deroule ozordi e demen. Sa some pe konsantre lo lape, sekirite, gouvernans e korperasyon miltilateral. En kominike gouvernman i dir partisipasyon Msye Pillay i montre langazman Sesel anver korperasyon rezyonal e enternasyonal. Lenformasyon lo plis ki lanmwatye dimoun ki annan lentere oubyen kontrol dan en biznes oubyen lasosyasyon lokal i manke dan database Unit Lentelizans Finansyel, FIU. Semenn pase, FIU ti al pli pros avek piblik pour sansibiliz zot lo nesesite pour deklar sa bann lenformasyon, me ti dezapwente avek lakantite dimoun ki ti vin devan. Zis 25 biznes ki ti reponn lapel Unit Lentelizans Finansyel, FIU, semenn pase pour deklar bann dimoun ki annan lentere oubyen kontrol dan en biznes oubyen lasosyasyon lokal. Dan sa de zour ki FIU ti Victoria, i ti ganny 15 dimoun, La Digue Sanmdi ti ganny set dimoun, e Praslin selman trwa, ki ti enkli en dimoun sorti Mahé. Sa lalwa pour deklar bann dimoun ki annan en lentere oubyen kontrol dan en biznes oubyen lasosyasyon ti vin an fors an 2020. E depi 2022, FIU pe sansibiliz dimoun lo sa lalwa ki apel Beneficial Ownership Act. Nivo compliance avek sa lalwa, an ki konsern avek popilasyon database, i ekstrememan ba, i pa anba 35%, e i vreman, vreman sagrinan, e se pour sa rezon nou ankor pe kontinyen pour nou kree sa nivo awareness dan nou domestic sector pour zot konpran akoz ki i enportan pour zot vini, e i annan penalti osi ki vin avek dan lenstans kot zot pa pe comply. En lakonpannyen oubyen lasosyasyon ki an defo avek sa lalwa beneficial ownership i kapab pey en lamann ziska 150 000 roupi. I annan biznes ek lasosyasyon ki'n deza ganny penalize 3500 roupi a 15 000 roupi. FIU pe kontinyen met lanfaz lo deklar bann dimoun ki annan en lentere oubyen kontrol dan en biznes oubyen lasosyasyon pour ki Sesel i anliny avek regilasyon enternasyonal, Task Force Aksyon Finansyel, FATF. I enportan pour nou kapab touzour konnen lekel sa dimoun ki par deryer sa bann lakonpannyen. Akoz, par kont, ki arive, i annan fwa bann kriminel, zot kasyet deryer bann antite, or zot kree bann diferan antite, diferan nivo, kot prezan zot esey fer li enposib pour ou kapab konnen ki zot ki par deryer, ler zot pe komet bann akt krim, zot pe fer bann financial crime. E alor, i enportan pour nou kapab etabli lekel sa natural person ki nou dir, ki ultimately own or kontrol sa bann antite. Kanta bann antite enternasyonal ki anrezistre Sesel, FIU i dir zot pli anliny avek sa lalwa Beneficial Ownership Act, kot 93 a 97% in anrezistre zot lenformasyon dan sistenm nimerik FIU. Se biznes HH Farm ki'n ganny pri Minis Tourizm pour katriyenm edisyon Award Lospitalite Lafyerte Sesel ki ti fer Sanmdi kot lotel Savoy Resort and Spa. Prezan kot seremoni ti Prezidan Patrick Herminie, Premyer Dam Véronique Herminie, plizyer minis e byensir bann ganyan sa award. Ti dan en lanbyans detant ki bann ganyan Award Lospitalite Lafyerte Sesel ti resevwar zot pri pour servis ekselans pour sa lannen. Pri Minis ti al pour biznes HH Farm, Myra Solin i responsab zesyon sa biznes. Pour nou, nou bi se ki nou pe esey promot sa kiltir kreol ki lontan ti la, akoz lakonpannyen i en biznes ki fer galet pour en bon pe letan, i pour Msye Hendrick Herminie, owner. Bokou letan i la, me selman nou'n melanz li avek sa agrotourism, apre sa bout kiltir li menm. Ti annan de kategori ki ti ganny award pour servis ekselans, group biznes e group travayer, e dan sa de group ti annan plizyer kategori. Par egzanp, dan group biznes ti annan kategori gran e pti lotel, tour operater, loto lwe, taksi, restoran, parmi lezot. Dan kategori pti lotel, La Cigale in retenir premye pozisyon pour trwazyenm lannen konsekitiv. I annan bokou keksoz diferan ki nou fer, akoz nou, nou en pti letablisman ki believe bokou dan consistency. Nou annan en filozofi Zaponnen ki nou believe bokou ladan ki apel Kaizen, continuous improvement. E that's the way ki nou, nou fer, nou reenvant nou lekor every day of the year. Dan kategori restoran, bar, kafe, se Le Brizan Restaurant and Gallery ki'n sorti premye. Sa ki zwenn kliyan, i plito nou bann Seselwa, nou bann waitress, nou bann waiter, nou barman, nou bann chef dan lakwizin, tou Seselwa. Savedir vreman i zot ospitalite ki toultan mon pe esey pouse, ki vreman i translate pour bann touris e bann viziter Seselwa menm ki toultan nou annan bokou repeat. Savedir i annan keksoz ki nou pe fer byen e sa i fer mon fyer ki nou'n ganny rekonnet pour sa tanto. Pros 125 biznes in partisip dan Award Lospitalite Lafyerte Sesel pour 2025, kot zot in sorti swa premye, dezyenm oubyen trwazyenm. Dan group travayer, zot in ganny pri pour servis ekselans ki'n ganny rekonnet par bann biznes kot zot travay. Dan kategori gran lotel, se Anel Samson ki travay kot Constance Ephilia ki'n sorti premye. I'm a chef de rang, unfortunately now. Chef de rang is actually a plas of a waiter of higher experience. So la mon travay lo en beach bar, it's called Cabana. So the beach bar is actually one of the busiest bar dan lotel. Well, every day we make a lot of revenue. So it's been 3 years since I've been there, yeah. Kanta Olivia Pillay in sorti premye pour kategori bann pti tour operater, i travay kot Silver Pearl Tours and Travel. Well, sa pri, pa, mon pou dir pa zis pour mwan, it's for the team and the management as well. Akoz san zot sipor, maybe none of us will be here today. So mon oule remersi zot pour sa pri ki mon'n gannyen ozordi, and the rest of the team as well. Akoz it takes a family to be strong. So, mersi bokou. Dan son ladres, Prezidan Patrick Herminie ti dir ki bann biznes e travayer dan sekter tourizm ti pilye lekonomi pei. The Lospitalite Lafyerte Sesel Service Excellence Award ceremony is more than just an event. It is a reminder that behind every visitor who arrives on our shores, behind every smile they take back home, there is a story of dedication, passion, and pride. You, our businesses, our workers, our people are the heartbeat of this nation's most vital economic pillar. Here in Seychelles, hospitality is not something we perform. It is something we live. It's in the way we greet a stranger. It's in the warmth that comes naturally to us. It's in that unique Seychellois spirit, a spirit of openness, of generosity, of welcome that has always set us apart. Minis pour Tourizm, Amanda Bernstein, ti fer resorti ki viziter i toultan gard memwar en servis ki ekselan. Our goal is for every visitor to leave Seychelles with not only beautiful memories of our islands and culture, but also of a lasting impression of the genuine care and warmth that they receive from our people. I have been told that the competition this year has been very close in several categories, and that is certainly something worth celebrating. We are excited to see the level of enthusiasm with this program, and from what I've heard, we've no doubt that those who did not make it as finalists this year will be back even stronger next year. Bann zabitan lakour dimoun aze dan distrik Au Cap in benefisye avek swen, sipor e prezans bann manm lekipaz korvet Endyen INS Savitri ki ti isi semenn pase, e zot ti al vizit laba, sa ti Vandredi apremidi. Zot in fer en donasyon e en kan medikal ki sa bann maren in al fer laba, en aktivite ki ti organize an partenarya ant lekip sa korvet, Lions Club Sesel e sa rezidans ki tonm anba Departman Lafanmir e Legalite. Ti en moman eksitan kot lakour bann dimoun aze Au Cap, Vandredi pase ver 3 er apremidi, kot le 15 zabitan sa lakour ti pe akeyir bann viziter spesyal. Sa ti en group solda dan liniform sorti lo korvet Endyen, INS Savitri, e osi bann manm Lions Club Sesel. Dabor, zot ti ofer tes medikal sa bann sitwayen aze, sirtou bann tes ki annan pou fer avek bann maladi kardyovaskiler. Zot ti osi annan serten latizann ki zot ti kapab preskri pour sa bann dimoun aze, si ti neseser. Aging is a beautiful journey, but it often comes with its own unique health challenges. Today's outreach is designed not only to provide consultation, but also to share practical, everyday guidance that can help elderly lead healthier, more comfortable, and safer lives. The Indian Navy is honored to contribute to this noble effort, reflecting the warm and enduring friendship between India and Seychelles. We will focus on several important aspects of elderly health. Firstly, the preventive health. Regular checkups, blood pressure monitoring, timely management of chronic conditions like diabetes, arthritis, and heart diseases play a crucial role in maintaining long-term well-being. Sirizyen Lyetnan Bharat in osi ankouraz bann zabitan pour annan en bon ladyet balanse, pour fer legzersis senp, enkli marse, e osi pour esey gard en bon leta lasante mantal e emosyonnel. Tousala bann keksoz ki i dir pou gard zot an bonn sante. In osi ankouraz zot pour pa reste tousel, an dizan ki lasolitid i kapab touy en dimoun trankilman. Zot in osi ganny ankouraze pour pran byen zot latizann pour evit bann konplikasyon. An plis, sa bann maren in donn sa bann zabitan en donasyon manze, enkli diri ek serten labwason, bann kado sorti direkteman dan Lenn, ki zot dir bon pour lasante sa bann dimoun. India and Seychelles, we share a deep historical bond, and it's always based on the bridges of trust, friendship, and cooperation. When we came here, we realized that our ship's company, we wanted to connect deeper to the people here. And with this philanthropic activities, we realized that we wanted to do something small but impactful and meaningful. So again, from the bottom of my heart, thank you so much for the love and the warmth you have given us here. We feel very much at home. Bann kado ki ti prezante atraver Sekreter Prensipal pour Lafanmir ek Legalite, Msye Mike Morel, e Administrater sa lakour, Madanm Bernadette Esparon. Mon krwar i enportan sa laz ki toultan i annan bann tes regilye, menm si zot fer isi. Me selman si i annan okenn adisyonnel, nou vreman welcome sa. Apre, i ranforsi en pti pe nou bann partnership ki nou annan avek Lions Club, avek Lenn li menm. Me petet en keksoz osi ki en pti pe pli enportan pour nou, se ki nou bann zabitan i ganny bann vizit, e sa i lev moral, ou konnen, zot ganny sans koz en pti pe, rakont en pti pe keksoz. Bann zabitan osi in byen akeyir sa zes saritab. Letan nou ti dan Notice Board, nou pa ti ganny dimoun, be letan nou al isi Au Cap, touletan dimoun i vini, nou byen kontan. Ek mon dir zot welcome, ek mersi pour zot vini. Fodre espere nou a war zot ankor. Mon ganny sans fer en pti tes medikal? Wi, mon konnen pour dir mon tansyon i res tre o. Akoz mon ti pe travay dan lakwizin. Ou konnen letan ou bouze dan lasal la, tansyon i monte. Sanmenm ki la mon pe repoze pour li desann en pe. Mon santi i oke, tou zafer i oke, en. Mon war zot pe fer byen zot louvraz. Sak fwa i annan dimoun i vin get nou en pti git, nou kontan, nou erez. Mon napa gran zafer pour fer, mwan. Mon ti, i a plis pik mwan, se tou. Direkter Lions Club Sesel, Msye Dharam Sharma, i dir ki premye fwa ki zot ti vin fer en aktivite kot lakour Au Cap, ti an Avril 2022, kan zot ti vin fer tes lizye e donn linet serten zabitan, enkli serten ki ankor la. INS Savitri in dan Por Victoria pour de trwa zour, ant Merkredi le 19 ek sa Sanmdi le 22 Novanm, kan i ti kit pei. Lasanble Nasyonal i repran son travay demen. Lo progranm, Minis responsab pour Finans pou fer en deklarasyon lo perspektiv ekonomik e bidzeter pour lannen finansyel 2026. Lasanble Lazenes pe demann Minister Ledikasyon ansanm avek Departman Lapes pour ankouraz plis zenn pour zwenn lendistri lapes. Sa i enn parmi de mosyon ki 20yenm group Lasanble Lazenes in vot lo la dan zot sizyenm rankont. Toulede mosyon ti ganny en mazorite vot. Rod fason entrodwir en size anyel baze lo ledikasyon finansyel dan tou lekol segonder ou pos-segonder i lot mosyon ki 20yenm kohort Lasanble Lazenes in prezante. Dapre loter sa mosyon, Megan Fanchette, sa pou ed bann etidyan zer zot finans byen, vin responsab e endepandan. I pou kouver topik parey banking, antreprenarya, responsabilite personnel e rezilyans emosyonnel. I pou montre nou ki lenportans se pa zis pour ganny larzan, me mannyer pour manage larzan. Msye Speaker, nou osi kapab entrodwir sa dan segonder. Annou mazin bann manrmay sorti lo Praslin, La Digue, ki byento pe vin lekol pos-segonder. Bokou zot i vin reste hostel ou lwe en lakaz. Sa i vedir zot endepandan e zot bezwen fer tou zot depans zot menm, me pa tou ki kapab byen bidze zot larzan. Mazorite manm ki ti entervenir ti pe koz lo benefis ki sa size finans pou anmennen pour bann zenn, koman pou fer zot vin pli endepandan. I osi annan manm ki pe ankouraz plis zenn pour pran en karyer dan finans. I annan serten manm, menm si zot in agree lo sa mosyon, zot in osi eksprim serten lenkyetid, an prenan kont mankman resours. Bann lezot entervenan in osi demann plis sipor an term formasyon, ganny plis lenformasyon kredib e sipor paran. Sa mosyon ti pase avek 18 manm ki'n vot an faver, enn kont e en abstansyon. Jamila Jean ti vot kont sa mosyon. Nou pa pou kapab melanz matematik avek finans, sipoze en size apar li menm li. E as en future teacher ki pe vini demen, i pou difisil pour en teacher, vi ki nou lack of teachers konmela, nou lack of resources, i pou difisil pour nou enplimant sa. E osi, segonder li menm li, i focus lo Cambridge syllabus pour manrmay pas zot IGCSE. E osi, si nou pou enplimant sa, nou pou bezwen met li dan PSE, nou pa pou kapab melanz li. Lorenzo Waro in demann Minister Ledikasyon ansanm avek Departman Lapes pour ankouraz plis zenn pour zwenn lendistri lapes. La in koz dan letan COVID, letan ki lendistri lapes ti tenir lekonomi. In koz lo lakantite bato ton ki lapes dan lanmer Sesel e ki rarman annan Seselwa ki travay lo la. Si nou kapab ganny plis zenn pour mont lo sa bann bato, sa bann zenn ti pou benefisye avek zot saler e osi loportinite pour al aprofondir zot konesans. Sa ti pou osi ed nou pei pour soulaz stres ki annan lo deviz etranze. Lakantite zenn Seselwa ki'n antre dan en profesyon dan sekter lapes in gradyelman degrade pandan bann lannen ki'n pase. Bann lezot manm ki ti koz lo sa mosyon in fer resorti ki devret annan plis formasyon e lenformasyon kredib. 19 manm ti vot an faver sa mosyon e enn pa'n vote. Loter sa mosyon, Lorenzo Waro, i eksplike akoz ki in anmenn sa mosyon. Kwa ki leskwa ki napa ase zenn ki pe zwenn sekter lapes? Statistik ki SFA in anmase, i montre ki pour dir plis dimoun ki dan sekter lapes artizanal i aze ant 45 an a 64 an. I montre ki pour dir i en aging population ki pe angaze dan sa sekter. E si nou pa fer nanryen pour napa larelev e nou lekonomi lokal i pou tonbe, akoz bann dimoun letan mont kot zot pas bazar, aste en pwason zot kwi. Be si nou pa fer nanryen avek sa, i pou ale. Prosen sesyon Lasanble Lazenes i ekspekte fer le 13 Desanm. Anne Athanasius i ofisyelman lans son liv Child of Faith. Sa liv i retras son parkour lavi depi ler ki'n viv Nairobi, Kenya. Seremoni pour ofisyelman lans sa liv ti fer resaman kot Bibliotek Nasyonal. Fanmir e zanmi Anne Athanasius ti'n zwenn ansanm dan en moman lazwa, lapartaz pour lansman ofisyel son liv Child of Faith. Madanm Athanasius ti prezant sakenn en kopi son liv e anmenmtan retras bann memwar lanfans e osi adilt. Child of Faith i rakont lavi Anne Athanasius, sirtou ler i ti pe viv an Nairobi, Kenya. Sa letan Kenya ti en koloni Angle e ti zis apre Dezyenm Ger Mondyal ki son fanmir ti al viv laba. Son paran ti'n al rod en meyer lavi. In pran 5 an pour li kapab ekrir sa liv. Mon kontan nou'n vin Sesel, parski Nairobi ti napa nanryen pour nou. Plizyer fwa napa manze osi dan lakour pour manze. Ki annan ek Kenya? Kenya napa nanryen. I annan son gro, gro batiman. I annan kantite loportinite pour travay. Si ou en sitwayen. Si ou pa en sitwayen, ou lo work permit, ha, i anvoy ou ti let menm zour. Sorti la, ou fini lir sa let, sorti kit biro. Akoz mon dir sa? Akoz mon premye ki ti ganny. Mon ti travay pour Hogg Robinson and Collingwood, konpannyen Angle. E mon ti en sekreter. Mon pe travay, mon bos i antre ek en zofisye imigrasyon. I dir mwan sa let pour mwan, lir, ler ou fini lir, sorti dan building, ou pa retourn ankor. Mon dir, ou pe pous mwan? I dir, pa apel pouse. It's called Africanization. Mazin mwan, mon ti annan zis 20, 21 an. De zanfan, msye. Msye osi ti konmsi trakase akoz zot ti pe fer sa ek tou dimoun. I annan ki'n sanse, me parey nou, nou pa ti sanse. Anne Athanasius, en zabitan La Misère, i manman Dokter Athanasius e Lucy Athanasius. Madanm Athanasius in osi en manm Lasanble Nasyonal pour distrik Grand Anse Mahé dan Dezyenm Repiblik. Dapre Dokter Erna Athanasius, kouvertir sa liv i montre en fiy avek en lanz gardyen e son manman in toultan santi dan sa fason. Sa liv i an vant lo Amazon e i pou osi an vant dan serten laboutik byento. Plizyer etidyan lekol eksepsyonnel aze 3 an edmi a 17 an in demontre zot talan dan en spektak kot zot in anim lazournen avek diferan performans tel ki lapwezi, defile lanmod e sa ki ti petet enn parmi bann moman pli remarkab, en demonstrasyon bodybuilding parmi plizyer lezot aktivite. Se travayer lekol eksepsyonnel ki'n organiz sa levennman pour selebre abilite son bann etidyan. Enn bann moman pli remarkab pandan sa talent show ki bokou manm lodyans in byen apresye, ti en demonstrasyon bodybuilding ki bann garson sorti lekol eksepsyonnel ti met ansanm. Sa ti enn parmi plizyer performans pour demontre talan bann etidyan sa lekol. Lezot ti enkli lapwezi, ladans, sanson e diferan defile lanmod ki, ansanm avek zot ansenyan, bann etidyan in ganny sans partaz avek zot fanmir ek zanmi. Osi prezan ti Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, ek Premye Dam Véronique Herminie. Mon kontan akoz mon zwe tanbour, zwe djembe, e zot ankor. Dan sa talent show, ki bout ki ou ti pli kontan? Bout Moutya. Sa talent show an gro in atir en gran nonm dimoun, e pour plizyer paran ki ti prezan, i ti en moman emosyonnel ki'n montre kantite zot zanfan in avanse pandan lannen. Mon pa ni konnen ki mannyer mon pou eksplike, ti annan sa mo lazwa, konmsi lakontantman. Mon'n vreman kriye avek tou mon lenerzi ki mon ti annan. Mon pa'n ekspekte. E menm avan i vin partisip la, mon ti dir ek li, zwe manmi ek dadi pa la. Pa zanmen kit zot zanfan deryer. Pa zanmen kanmi. Akoz ler mon ti pe anvoy mon zanfan kot Exceptional School, mon ti annan en pe sa lakanmizri. Be selman mon ti pe mazinen pour dir ki dimoun ti pou dir, be selman mon pa ti zanmen, mon ti met sa devan mwan. Apre ler mon zanfan ti al kot Exceptional School, mon ti met tou sa bann keksoz deryer. Ti osi annan performans par artis lokal Elijah, Philippe Toussaint ek Joseph Sinon, ki pa'n zis egey lodyans, me osi bann etidyan lekol ki ti prezan. Marie-Mé Léon, head teacher lekol Eksepsyonnel, i dir ki rezon par deryer sa talent show i pour ede montre progre ki bann etidyan in fer e anmenmtan ed zot eksprim zot lekor atraver bann performans kreativ. Parey lezot lekol, zot mezir konpetans zanfan, achievement zanfan par legzanmen ouswa par bann grad. Me nou kot lekol, akoz en lekol diferan, nou bezwen montre ki mannyer nou, ki rezilta nou travay, nou bezwen montre paran pour dir nou zot zanfan in fer progre. Se nou zanfan i eksprim zot par bann keksoz ki zot fer. E se sa ki nou dir, sel fason pour nou kapab montre pour dir wi, nou'n byen travay ek zanfan, nou'n kapab build zot konfidans, nou'n kapab devlop zot kreativite, nou'n kapab ed zot devlop tou zot potansyel, se atraver met en show. Madanm Léon in osi lans en lapel avek bann manm fanmir okenn endividi avek bann bezwen spesyal pour kontinyen donn sa sipor lekol Eksepsyonnel pour ki zot a kapab kontinyen ed sa bann endividi pli byen an retour. Dan beach soccer, lekip klib Stormy Taka i kontinyen lo zot parkour 100% viktwar dan lig sa sezon. Sanmdi sa lekip ti fer viktwar konfortab 7-0 lo lekip Victoria City, ki sa ti zot trwazyenm viktwar konsekitiv dan trwa match ki zot in zwe. Lekip klib Stormy Taka ti antre dan sa rankont avek bi vin rod zot trwazyenm viktwar konsekitiv dan lig, tandis ki li lekip Victoria City ti pe vin rod zot premye viktwar sa sezon. Match ti balanse lo boner ant le de lekip ki ti pe fer bann shot lo gol kanmarad tanzantan. Me se zenn lekip Victoria City dan blan ki ti pe fer en pe plis shot lo gol, la lese Stephen Michel i fini lo bar. Ti napa okenn gol dan sa tier ki fini 0 lo 0. Dan dezyenm tier, Stormy Taka ki pa ti perform ase alaoter dan premye tier, ti dousman dousman antre dan zwe anmezir match i prolonze. Jose Paul Choisy ti ganny de bon sans pour ouver skor dan sa match, me kiper Davis Léon ti tir toulede son lesey. Dan 10yenm minit sa tier, Michael Cado ti ouver skor e parey son labitid, ti vin avek en zoli lesey akrobatik. En minit apre, Damien Waro i bat kiper Nathan Labiche dan gol pour fer skor vin 2-0 pour Stormy Taka. Segonn apre, Anders Lyra i met son lesey dan file pour fer sa tier fini 3 lo 0 dan faver Stormy Taka. Dan trwazyenm e dernyen tier, sa lekip an ble ti kontinyen lo menm lelan. Dan 4yenm minit, Devian Waro i azout son non lo lalis bann scorer dan sa match pour fer skor li 4-0. En minit apre, Kado i war son volley bat kiper Julio Marie dan gol pour li skor son dezyenm gol personnel dan sa match. 4 minit avan sa tier terminen, Devian i aranze pour Gaël Bristol ki skor sizyenm gol son lekip dan sa match. Se Jonathan Margaret ki ti ferm skor sa match, ler ki kiper Marie pa met boul anba kontrol apre shot Gaël, boul i tap lo Jonathan e fini dan gol pour fer skor sa match fini 7-0 pour klib Stormy Taka ki konn zot trwazyenm viktwar konsekitiv dan otan match. Li Victoria City i konn son trwazyenm defet. Performans lekip ozordi i ase normal, akoz tou bann zenn ankor pe konsantre, sa i nou lobzektif ki coach i donn nou pour vin avek. Selman ozordi zoli performans lekip in fer e nou satisfe avek laviktwar. Stormy totalman koumsa menm i ete, touzour nou an retar pour nou antre dan game. Be once ki lesansyel nou konmans met enn, bann zwer konsantre, ler nou konmans nou ale, nou al tou pour tou menm. Nou target dan lig i ankor parey, nou konsantre pour nou pran sa lakoup lig. Selman pour nou katriyenm match, bann zwer ankor nou konsantre, ki nou konnen nou ale, nou al ankor deor pour nou tackle ankor sa game. Performans pour mwan, dir ou laverite, i pa'n alaoter. Me selman marmay in zwe lafason ki zot kapab, konpare avek en tim ki Stormy Taka ki'n dan beach soccer pour en kantite letan. So, en dezapwentman ou perdi, me selman ou bezwen viv avek realite. Parey premye tyer ou'n war 0-0, dezyenm tyer la, lanmwatye in konmans, nou'n sere, konmdir koze. Me selman zis apre ler gol in antre, in antre konmsi en lavalans larivyer. I zis marmay pa'n konsantre, zis pour vin dan laplenn. Dan netball, pour en dezyenm lannen konsekitiv, lekol Praslin Segonder i fini sanpyon tournwa Praslin Open. Dan sa tournwa ki ti zwe Sanmdi, bann zwer lantrener Sonny Athanase ti ranport sa konpetisyon avek 100% viktwar dan trwa match. Format sa konpetisyon lekol segonder ti lo en baz lig. Ti annan kat lekol segonder pour partisip dan sa dernyen konpetisyon netball pour sa lannen. Apard sanpyon 2024, Praslin, ti vwar lekol Anse Boileau, Plaisance ek Pointe Larue. Praslin ti fer gro viktwar 10-0 kont lekol Anse Boileau. Apre i annan Pointe Larue an ver ki ti kont Plaisance an zonn. E la sa lekip Les Mahé ti fer viktwar 7-1. Apre zot dezyenm viktwar ti lo Anse Boileau, kot zot ranporte 11 lo 0. Antretan, lekol Praslin Segonder ti lo semen defann zot tit apre zot dezyenm viktwar dan sa konpetisyon. Annefe, zot premye viktwar ti vin lo Pointe Larue, 7 lo 3. Isi, bann zwer Praslin kont Plaisance an zonn, match ki Praslin ti ranporte 8 gol lo 1. Latak pa bon. Latak pa bon. Atake, manman, nou skor. I pe sanz kote la, nou skor pa isi la. Ale, team, annou. E dan zot bann match, fodre fer remarke ki goal shooter Lia Dorliska ti osi pe montre son talan dan netball, apard ki zis zwe volleyball. I ti meyer scorer sa lekip Praslin avek 98% zot bann gol ki ti ganny mete atraver li. E avek dominasyon Praslin, avek en trwazyenm viktwar dan sa konpetisyon, zot ti fini an tet klasman avek 9 pwen dan otan match. E la Praslin fini sanpyon konpetisyon Praslin Open pour en dezyenm lannen konsekitiv. Wi, i pa'n fasil, in en lannen vreman plen, letan ou regarde lo curriculum lekol, kot nou annan en lig volleyball, en lig basket, nou annan atletik, e nou war nou reste nou avek vreman pti, pti git zour pour sa netball. Dan sa dernyen semenn nou ti zis en zour, me selman nou ti pe prepar marmay en pti pe avan. E mon war zot kapab met ansanm, marmay in abitye, nou travay dan pei. Nou kapab fer nou seleksyon, letan nou fer nou laklas pei. E ozordi mon war in anmenn rezilta pozitif. Nou vreman kontan pour bann marmay e lekol Praslin Segonder. Dezyenm ti lekol Pointe Larue Segonder avek de viktwar ek en defet, zot termin lo 6 pwen, tandis ki Plaisance zot sorti trwazyenm avek en viktwar ek de defet, zot termin lo 3 pwen. Mon santi mon fyer, telman kantmenm nou pa kapab sorti premye, telman nou tou nou vin avek en lespri determinasyon pour nou kapab sorti avek en premye pozisyon, telman nou sey nou mye. Ok, vin ankor next time? Wi. Ok, sa wi, mersi. Ale, mon krwar nou pou kapab fer pli mye next time. Nou ok, nou zwe byen, nou zwe ki nou sorti Mahé, nou vin Praslin pour nou sorti trwazyenm, en gro zefor pour nou team, kantmenm nou pa'n ganny sans fer bon training, selman at least nou sorti trwazyenm. Lekol Anse Boileau, san okenn viktwar, ti termin katriyenm. E fodre note ki le de meyer latak dan sa konpetisyon Praslin Open ti lekol Praslin ki ti skor 25 gol e Pointe Larue ki ti skor 22 gol. Tou le de lekip ti ankes selman kat gol dan sa konpetisyon. Sa ti dernyen konpetisyon netball pour sezon 2025. E nou aprezan pas lo fixtures football pour demen. Pou annan de match Championship, Tigers pou rankontre Rovers, 6h30 lo Stad Linite, tandis ki dan League One, menm ler, 6h30 diswar, lo Stad Popiler, Mavericks pou zwenn lekip ki an tet klasman, sa i Baie Lazare. E se la osi ki bilten pour tanto i terminen. Mersi bokou pour latansyon e bonswar.